Nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu, mu civugo co muri leta mvyeyi, leta nkozi, nuko umunwa wose uronka icyo ufungura, umufuko wose ukaronka amafaranga ubika. Ivyo rero ntidushobora kubigerako twese tudakuye amaboko mu mpuzu ngo twijukire ibikorwa, tugwanye ubunebwe, tugwanye amarigara, tugwanye ico cose coza gihungabanya amahoro y'umwenegihugu, tugwanye ubusuma, tugwanye ibyo byose ari inkomoko y'ubunebwe bigasubiza inyuma iterambere ry'umwenegihugu. Turashima cyane kuko abarongoye ino komine bafashe iya mbere mu gutuza abanebwe bamwe kenshi musanga bari mu marigara. Turabashimira cyane kuko bafashe iya mbere mu gusigurira mwene abo bantu yuko bategerezwa gukura nabo amaboko mu mpuzu bagakora kugira ngo birinde kurondera gufungura ibyo batabiriye akuye, aho baba bariye imitsi abandi mu gihe bafunguye ivyo batabanje kubirira kuye. Nta ufungura adakoze kiretse umusuma gusa, uwo nawe murazi ico amategeko y'igihugu amutegekaniriza, ni igihano, ni igihano. None rero turashima yuko abenegihugu bo ngaha mufungura mukoze, mufungura mwabanje gusohora amaboko. Tukanabakengurukira rero cyane ku kuntu naho akavura muri kino gihe kataguye ku rugero rushimishije, ariko mwakuye amaboko mu mpuzu mugasohora isuka mugatera imbuto. Tubahamagarira rero mwebwe mwese abenegihugu kubandanya mushira imbere ibikorwa. Bishitse imvura igasubira hejuru gatonya, tubahamagarira na ntaryo kwikora ku mazi Imana yaduhaye. Turafise inzuzi, turafise imigazo itanga amazi. Imana yahezagiye kino gihugu cacu c'u Burundi ni komine ya Rutegama irimwo. Ntamvo rero nimwe yotuma imirima yacu yicwa n'uruzuba mu kiringo gitoyi, kandi dufise inzuzi tukagira amasoko byose bitanga amazi. Uku dukoresha inguvu mu kwikorera amabuye twiyubakira amashure, mu kwikorera amatafari twiyubakira ibiro by'abarongoye imitumba, nizo nguvu tugomba gukoresha kugira ngo tuvome amazi maze tuyavomeze imirima yacu, mu gihe tuba turindiriye yuko Imana itwibuka ikatwongera akavura. Gutyo tuzoheza dusange twisahirije, maze imirima yacu aho kubangamirwa n'uruzuba, maze dusange imirima yacu itotahaye kubwo inguvu zacu n'ubwenge tuzoba twakoresheje mu kuvomera imirima dukoresheje amazi Imana yahezagije igihugu cacu c'u Burundi n'intara ya Muramvya idasigaye inyuma.